Segala lika-liku tuh pasti ada karamput munnya kadada tuh. Karamput kamu kada tuh. Umbah. Nang bawarung, dudukan di warung. Ya selama setahun kada, apa istilahnya, jadi pengacara. Pengangguran banyak acara. Pengangguran banyak acara. Di warung jua ya. Warung, ganalnya di warung. Ganal di warung. Sampai dikuciaki urang. Oh, hampiran gitu lah. Urang dah guringan sorang bakuciakan di kampungan. Iya, lalu penyanyian. Liur apa ya lah, liur Banjar banar. Mandai mamakan pian pasti. Mana ngitu rajanya ai dah. Jadi itu pulang. Neyok nih kan. Randam dulu ya Allah, dikacak-kacak randam. Kada bapikir apa-apa. Maka mendingur baunya nih. Itu. Itu. Kada bapikir nang itunya. Mendingur baunya kada betah itu. Jadi kapan asam kamal, bawang habang, balombok perawit. Bah, itu. Manampaiakan. Bajarku ngini handak dokter manyanyarik apa ku duduk langsung makan. Pokoknya makan. Hantup liur apa-apa. Maka bisa bangkit batisnya kayak gitu. Asli. Nah, mantap. Produksi warung sini. Wah, warung sini kita. Produksi sudah kentang goreng. Ih, mencoba nah. Udah buka. Lapas ah, kayak apa yuk? Malah jadi tetakunan. Kenapa? Dah ajar. Pasti kayak itu. Urang kada menerima. Iya, tahunya pian tuh bakacamata hirang. Berjualan apa lagi halus? Pas waktu masih di Cempaka Putih jar. Ya, Bang. Ini pasti tahu nih. Nah, tahu pasti tahu mun kita takun kan. Tahu jua kan. Apa nih, Bang? Jualan apa pian lagi? Nah, paling baik nah. Siap kakanda. Gasan ulun jua, gasan pian-pian sabarataan jua. Wahini lain zamannya bersaing. Wahini tuh zamannya basanding. Nah, tuh quotes of the day. Kita mawarung yuk. Jujurlah padaku. Iya, itu. Bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku. Bila tak mungkin bersama, jauhi diriku, lupakanlah aku. Oh, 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 oh. Jujurlah padaku, bila kau tak lagi suka, tinggalkanlah aku. Bila tak mungkin bersama, jauhi diriku, lupakanlah aku salawasan. Yeay. Ya Allah, langsung di depan penyanyinya loh cuy, masya Allah. Jadi jangan lagi selamanya begitu masuk Kalimantan ujungnya salawasan. Salawasan. Terima kasih Ian Kasela, kawan-kawan. Amin, amin. Alhamdulillah teman-teman ketemu lagi di Warung Poros, Poros Kalimantan, dan kali ini kita warung hanyar. Uma lah. Warung hanyar. Uma, mantap. Bagus banget desainnya. Haram dasar. Ini siapa jar ini tukang anunya nih? Wah, arsitek, arsitek, Bang. Asik lah. Arsitek. Kawa dikiau lah kena yo. Kawa. Gasan apa nih, apa? Bagus banar soalnya nih. Barangnya cuma mendekor yang di mana? Di mana kan? Alhamdulillah Bang Ian sampai lagi ke Banjar. Kayak bulik kampung. Bulik kampung dasar bujur. Kada kaya dasar bulik. Eh, dasar bulik kampung. Dasar bulik. Tetap menemui keluarga. Keluarga sekalian ada sedikit gawian. Iya. Lawan ya basilaturahim lah lawan bubuhan. Inggih, kula-kula yang kula-kula nang ada di Banua ya. Alhamdulillah. Tuh. Bang Ian, pian sehat? Alhamdulillah, mudah-mudahan sama berataan lah. Alhamdulillah. Amin, amin. Nah, Bang, pertama apa dulu nih? Pertama, oke, kayak apa proses pian apa bernyanyi sekarang nih, lagi tour dan sekarang lagi akan bernyanyi di mana? Jadi sampai di Banjar pulang. Jadi memang apa yo, nang ngaran istilahnya kayak ini, memang mencapai sesuatu tuh ngalih. Nggih. Kita nak mendapatkan sesuatu tuh ngalih karena kan butuh usaha. Bujur. Effortnya harus ada lah. Nggih, nggih. Tapi sekalinya ada yang lebih ngalih lagi jar. Apa itu, Bang? Mempertahankan yang sudah ikam dapat jar. Itu ternyata wah itu Iya, iya, eksistensi konsistensi kita untuk bertahan ternyata lebih ngalih. Asli. Jadi ya kita coba aja dah. Nang ngaran kita sudah nawaitunya nang kayak itu. Nawaitunya, niatnya. Iya. Mau kada mau ya kita hadapi, kita jalani, kita intinya ikhlas. Ikhlas. Segala lika-liku tuh pasti ada. Karamput munnya kadada tuh. Karamput mun kadada tuh. Umbah, setiap orang tuh pasti bisi ada, apa, konsekuensi itu ada. Ngaran gin orang hidup. Iya, bujur. Kecuali jiun ya. Nah, ya. Hanyar itu kada habis beresiko, berarti sudah kan. Amunnya orang takutan resiko baik kada usah hidup. Bujur kali juga. Kan ada tiga. Ah, apa itu, Bang? Hidup, proses, Proses. Mati. Bila kada handak melalui proses ya udah hidup mati kan langsung. Kada ada proses sebenarnya kan. Dalam proses itu ya itulah lika-likunya tadi. Iya, iya. Nah, jadi ini bagian dari proses. Bagian dari proses untuk eksistensi Radja jua. Iya. Kebetulan bebuhan banua nang di Kotabaru nih lah, nih dansanak-dansanak di Kotabaru nih. Mungkin ada hal lain, jadi sehingga ya udah Ian aja surangan dulu mewakili ya. Gitu ya udah, aku, ulun pun permisi jua lawan kakawalan. Iya. Ulun handak sekalian bulik, Iya. sekalian menemui keluarga, sekalian membawa mama jua. Mama semalam tuh ke Jakarta. Iya. Ada sidin karena orang tuha lah ya, sudah lansia. Ada maintenance anu merawat apa, bukan perawatan sih, lain perawatan, perawatan orang bujang. Orang tuha, orang tuha nih harus diharagu. Oh, bujur, bujur, bujur. Diharagu sidin berarti ya handak berobat apa ini tuh ya udah. Pas sidin ke Jakarta setengah bulan, pas handak bulik ada acara di Kotabaru nih, ya udah Ma pian kita beimbai aja bulikan sekalian. Sekalian. Nah, jadi bapadah lawan bebuhan kakawalan Radja, aku permisi lah, aku izin lah. Aku sekalian mantar mama, sekalian jua nah jarku menjaga eksistensi kita bedapat bebuhan banua. Kayak apa bebuhannya? Oke. Alhamdulillah bebuhannya menerima aja. Kada apa-apa. Dan soalnya kayak nih kecuali istilah jar kita tuh nyamannya nyawa surangan nang anu jar nah ya kalau Karena nang menyanyi. Nah, ya, aku mah aku menjaga di situ. Karena kan nih riskan anu apa yo terlalu ngeri banar jar. Kalau misalkan ada hal-hal yang kayak itu sensitif banar. Sensitif. Sensitif karena Bang Moldi ikut atau lagi? Kada umpat. Oh, memang kada umpat. Memang di sana. Karena kita habis hari raya Idul Adha ini kan. Nggih. Ini Senin nih. Senin nih. Habis ini kita ada event jua Radjanya. Nah, jadi bukannya prepare di situ sekalian. Nice, nice. Gitu. Alhamdulillah, akhirnya kan bersambung terus event pian. Alhamdulillah ada haja jar rajaki tuh. Alhamdulillah. Nah, itu pang berkat doa kakawalan dan kula berataan. Sip, mudah-mudahan. Pokoknya kita doakan terus, Bang. Amin. Radja Amin. Terus alhamdulillah, konser terima kasih. Keliling kota kah. Panjang lah, padahal pertanyaan dikit aja panjang. Itu yang kami harapkan. Kami senang sekali. Ulun himung banar. Nah, sebelum jauh jua, ulun handak mengungkapkan bahwa Bang, ulun sudah mendengarkan lagu pian sejak album Repackage 2004. Iya, bujur. 2004 waktu itu ulun pondokan. Iya kah? Pondokan di Martapura, di Darussalam. Oh, di Martapura, iya, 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 iya. Dan itu lagu Jujur yang kita nyanyikan tadi. Bujur. Ingat banar momentumnya ulun tuh kayak selonjoran di kamar aja dan lagu pian tuh di seluruh radio diputar. Alhamdulillah. 2024, 2024, 20 tahun kemudian di hadapan, ya Allah. Tepuk tangan kawan-kawan, tepuk tangan. Ulun kada menyangka sampai sejauh ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena kita diberi kesehatan, ya alhamdulillah. Betamuan, betamuan. Himung banar ulun. Itu. Oke. Nah, Bang, mungkin ada, selain orang tahu seberataan pian benyanyi, konser, tapi apa ada hobi lain kada yang pian himungi? Nah, itu pang mauk banar ulun nih. Oh, iya, langsung aja. Hobi ulun ini sebutingannya apa itu, Bang? Benyanyi. Benyanyi tuh sudah. Itu pang dah. Ya di musik lah, di musik lah. Di musik. Nah, di musik tuh katuju. Matan sabaharian di musik ja. Jadi ya bisa dipadahkan karena kabisaan lagi dah. Apa? Pokoknya benyanyi tuh, Bang. Benyanyi tuh pang sudah. Tapi ini pang nang membawa pian sampai sekarang. Nah, alhamdulillah. Bersyukurnya itu, yes, yes. Alhamdulillah banar tuh lah. Jadi dari hobi. Bang, motoran kada jua lah, Bang? Katuju ai. Katuju ai. Bamotoran, jar urang nang kisah traveling, bajalanan tuh katuju jua, cuman nang lebih katuju lagi tuh ya benyanyi dan di musik nih. Jadi ya itu tadi, alhamdulillah, bersyukur banar tuh diridhoi oleh Tuhan, oleh Allah, bahwasanya ya ulun katuju, hobi ulun benyanyi sekalinya menjadi profesi. Ya. Nah, jadi ya jalan rezeki pian. Itu pang dah. Alhamdulillah. Itu jua mungkin lah hal-hal yang gasan kakawanan menonton. Iya. Memang tekuni bidang yang ikam ketujui, ikam di sana punya bisi passionnya kah, Bang? Dan itu nang kena akan menghasilkan. Nah, itu insya Allah sejauh kita tutul. Nah, macan tutul aja. Bang, pian termasuk nang ketuju menongkrong kada? Nongkrong mewarung mungkin karena kan kita di bawah budaya di Banjar, apa, di Banjar bisi jua tuh budaya mewarung nih. Ada kada masa-masa kecil pian dulu yang mungkin ketuju mewarung di kantin kampus? Dasar bujur, dasar bujur kada, sebujur sih aku kebetulan kada kuliah. Oke. Kada berduit. Berarti pian bisi masa-masa kada berduit jua lah. Tapi nah, sebelum pian ke Jakarta kan merantau ke Jakarta. Nah, itu. Sawat begawi lah, begawi apa kayak itu mungkin? Iya, kalau hendak kada bakaramputan lah nih sing bujur lah. Sing bujur lah, kita bebujuran lah di Warung Poros. Pender nah, pender nah. Gasan di Warung Poros nih. Sampat ulun menganggur setahun, lulus sekolah. Oke. Lulus sekolah. Nah, itu nang jar pian tadi nang bawarung, dudukan di warung. Ya selama setahun kada, apa istilahnya, jadi pengacara. Pengangguran banyak acara. Pengangguran banyak acara. Menahu kita. Menyibukkan diri. Ini menyibukkan diri, akhirnya keluar. Sahurnya ya. Ya sebenarnya ya bagitaran. Bagitaran, benyanyian. Apa, kebujuran bahwa di parak rumah tuh ada warung, warung pisang goreng. Jadi setiap sore menjelang sampai ke maghrib, ke malam tuh ya di situ bedudukan begitaran. Kan kalau di warung jua ya. Warung, ganalnya di warung. Ganal di warung. Sampai dikuciaki urang. Oh, hampian gitu lah. Urang dah guringan sorang bekuciakan di kampung han. Gitaran benyanyian. Memang sudah itu. Jadi bila ingat ke situ rasa ada supan jua, tapi ya sudahlah orang nang ngaran sudah melewati masa-masa itu jua pian. Artinya memang sama aja masanya nang kayak itu. Kayak apa ya? Artinya bubuhan nongkrong wahini, ah, ikam kada tahu kena aja jadi artis. Karena kita kada tahu isuk tuh kayak apa ya. Bujur, karena ya itu tadi proses kembali aja pian, proses menjalani. Iya, kayak itu. Alhamdulillah. Oke, lanjut kita ke pertanyaan aja langsung, Jar. Ada pertanyaan, beberapa pertanyaan netizen. Ada kah? Ada nang banyak betakun. Iya am dah. Kita ke pertanyaan netizen. Nah, ayo. Apa yo kira-kira? Pertanyaan pamulaan. Pian betakun, ulun pikun ja lah. Inggih banget itu. Oke, dari Maulana_Halidi. Kanda. Apa jar? Kanda Ian. Nah, suah rancak lah makan iwak karing bacacapan. Kayak apa pian, Bang? Nang itu kada kisah tuh pang. Kenapa? Ikam beuh bila sudah terdapat nang itu. Oh, nah, ini ada kisah nih. Nggih. Ada dua kisah. Ada dua kisah. Kisah pertama nang ngaran liur Banjar lah. Liur Banjar kada kawa mambuang. Kada kawa mambuang, kada kawa. Karamput amun bujur-bujur orang banua lah. Nggih, nggih. Karamput bila kawa mambuang nang ngaran iwak karing. Jadi pertama kali 2005, kan 2004 tuh raja tuh. 2005 alhamdulillah diterima publik, publik sudah katuju, masyarakat katuju, karya kita diterima. Konser lah kita ke Malaysia. Oh, nggih, ya. Ingat. Pertama kali nih ke Malaysia. Bingung ya kalau. Aduh, aku di sana kayak apa? Nang dipikirkan tuh apa coba? Aku makan apa? Kalau beda kada cocok lawan liur saurang. Nah, apa? Karena kayak ini ulun ini bujur-bujur liur apa ya lah, liur Banjar banar. Mandai mamakan pian pasti. Mana gitu rajanya ai dah. Jadi ulun tuh pulang. Ulun tuh nang ngaran ya steak, steak tuh sekesahnya aja supaya jangan supan lawan orang, sop buntut ya kesahnya aja jua, padahal mah liur kada tapi anu banar. Nah, jadi basangu ai. Basangu lah pian lah. Asli basangu iwak karing aku ke Malaysia tuh. Nang ngaran kita waktu awal kita kada kawa riders lah ya kalau istilah itu, gasan syarat-syarat band tuh berangkat tuh harus nang kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ya udah kita umpat dulu aja dah. Dibari orang apartemen. Karena apa alasannya, karena apa kada hotel? Kita rombongan dan memang kita pun himung, himungnya itu apa? Karena kalau apartemen itu kan aksesnya kayak rumah. Ya, bujur, sebijian kan. Ada kompor, ada apa segalanya. Nah, kawa baharaguan saurang. Sudah ai, ya tadi membawa iwak karing tadi kalau, ai sudah ai, menyuruh kakawalan, ada minyak lah di sini. Ya udah lu bawa apa emang, jar kakawalan lah. Ya udah lu udah pokoknya cariin aja minyak, udah nukar minyak bawa apa. Keluar kan iwak nih kan, randam dulu ya Allah, dikacak-kacak randam. Kada berpikir apa-apa. Maka mendingur baunya nih. Itu. Itu. Kada berpikir nang itunya. Mendingur baunya kada betah itu. Jadi goreng ya, terus kan kada tahu ya, kan kita menggoreng biasa ya. Nang di kamarnya karena sudah tahu rana ya. Iya, iya. Goreng, goreng. Kada lawas mengatok kamar nih. Dikira, eh, siapa jar? Mending tamu. Tamu mungkin sopan, mungkin kada handak menegur langsung. Dikiaunya reception orang hotel. Orang hotel naik ketuk. Keluar ya. Iya, kenapa, Pak? Mohon maaf ya, Mas. Tadi ada apa ya, ada bikin apa, ada masak apa? Oh iya, kita masak, mau makan gitu kan. Mohon maaf kalau bisa itu jangan, karena tetangga keganggu ini baunya gini. Nah, iya, mana terpikir lagi. Maka resep hotel, si apartemen itu tahu bukan raja kisahnya kan. Ih. Rasa supan ada, tapi ya sudahlah. Tapi ya sudah kejadian, sudah kejadian jua. Sudah masak. Nah, kayak apa lagi, sudah minta maaf ya kan sudah. Dari situ aku belajar udah ya dah. Sudah tuh sebuting tuh kisah. Nah, yang kedua pulang. Tahun berapa ulun tuh lah sempat garing. Garing ulun tuh garing bujuran gitu nah. Sampai hampir 2 minggu dirawat. Oh, demam apa? Tipes. Tipes, kayaknya gejala tipes ulun ada sembarangan lah makan, mungkin kada baik, rigat pola lah. Mungkin. Pola-polanya itu kada baik. Dirawat, ngalih mencari liur. Ngalih banar. Nang ngaran orang garing nih kayak apa dibawakan apa aja menolak terus sih. Sudah ya pas hari-hari handak, sudah handak 2 minggu tuh, kakak datang dari sini, dari Banjar. Sudah tulak membawa iwak tuh. Maka iwaknya tuh nih iwak iwak karing tapi nang model di model kayak dirandam samu. Dirandam basamu. Itu sedap itu. Sedap. Membawa cacapan asam kamal, Waduh, bawang itu. Habang, balombok perawit. Bah, itu. Menampaiakan. Bajarku ngini handak dokter manyanyarik apa ku duduk langsung makan nah. Pokoknya makan. Hantup liur apa-apa. Maka bisa banget berarti kayak gitu. Asli. Lah nang ngaran di rumah sakit kan kisahnya urang tahu seorang raja, kisah apa? Wah, urang sopan santun aja apa ini tuh. Jauhkan meja jarku. Andaknya di bawah belapak, Balapak di bawah. Nah, makan. Kada kawa ini, kita urang dasar asal dari itu kada kawa diapa-apai. Jadi alhamdulillah Sigar. Sigar bapaluhan langsung sorenya minta bulik. Oh, ma. Kan barakat liur. Kada kawa itu sudah makanan khas tradisi kita buannya. Berarti Banjar lah, urang Banjar makanannya. Kayak apa yuk? Kita nang kayak ini kalau urusan parut, urusan liur, Iya. Kada usah bagengsian gin. Kada usah bagengsian gin. Bah, jua, Itu hal yang paling nyaman. Itu hal paling nyaman sudah. Tasarah pian aja nang menyambati apa kamu ulun, yang penting liur ulun nyaman sudah ham. Iya, Apa nang dianui lagi? Iya, daripada maharit. Daripada maharit lapar harit surangan ya. Nanti ya. Sama aja seorang kayak itu aja kemana-mana dia bacari mandai, cari iwak karing. Itu apalagi kalau sudah mandai, nah. Hanyar tetamui. Memang ada pang sudah tak sedikit inilah sedikit hambat, bukan hambatan pang. Ulun tuh ya apa ya lah, tapi puji syukur pang alhamdulillah jua masih sigar. Masih sigar. Ulun tuh suah operasi empedu ulun sudah kada diangkat. Oh, inggih. Jadi kan ulun terus menjaga segala sesuatu yang dimakan terus dijaga. Nah, mandai ini kan karena begatah lo. Nggih, nggih. Ya, Lengket-lengket apa tuh lo? Lengket, ya, ya. Kadang dipadahi bini, nah, salah sambat kan. Oh iya, kan. Ketahuan nang bisi bini. Nah, iya, udah. Rasanya sudah tahu, sudah tahu. Bini tetangga nah. Berarti tahu juga sudah. Abayan. Jadi lucu jadi orang rumah kalau ingat ya sudah ini maksudnya tuh kada kayak Tapi bahari. Pian dibarengi, maksudnya diimbai lawan olahraga lah pian ada jua. Ulun ngalih menjawab nahan. Takurang olahraga. Hampir kada ada olahraga. Heeh. Apa aja? Hampir ulun tuh kada olahraga. Oh, inggih. Hampir dasar karena apa? Bukan apa yo? Handak kayak bangun Lakas pagi. Lakas uyuh kah, lakas lapah? Kada. Olahraga ulun tuh cuman apa ya? Cuman di panggung. Oh, itu Amun di panggung tuh sudah performance apa nah itu. Karena kalau di jarang pang di rumah tuh ulun olahraga. Kecuali olahraganya nang lain ulun push up. Ah, ini push up-nya nang lain juga bisa nih. Nah, ini 18 plus lah. Oh iya. Oke bang, pertanyaan selanjutnya tapi pian kita cicip dulu ada French fries. Nah, mantap. Produksi warung sini. Wow, warung sini kita. Lah, produksi sudah lah. Kentang goreng. Ih, titip. Aku pikir tadi gumbili kah jakanya. Gumbili besanga kah? Nah, ini ada kentang goreng. Guguduh tiwadak. Ulun cobai dulu supaya pian tetap merasa nyaman. Pertanyaan selanjutnya. Eh, ini ada kopi jua nah. Ada kopi, silahkan minum, Bang. Nah, sudah dipesan kemarin. Jadi buannya Julak, kula kita minuman dulu. Minuman lah dulu. Bang Yan nih wahini belakangan ini ketuju kopi susu gula eng. Itu pang dah. Kan sampai ketahuan. Tahu. Nah, Bang, pertanyaan selanjutnya dari gitaris_gambus. Nah, bubuhan Gambus nih. Album Journey to Banjar, adakah pulang part 2-nya? Salam dari Rajaku Amuntai. Siap Amuntai, Hulu Sungai Utara. Mantap. Rajaku Amuntai, Bang. Terima kasih bubuhan Amuntai, Rajaku. Doakan aja, mudah-mudahan ini memang lagi ada beberapa pang planning, rencana teh. Ada beberapa, cuman kada ba anu apa, tahilap lah, tahilap bahwasanya Journey part 2 tuh belum tak anu lagi. Tapi terima kasih pian ingatakan. Mencari kan. Terima kasih pian ingatakan. Jadi bisa jadi karena masuk jadi agenda dalam ini kita lagi. Artinya kan ini akan mungkin pian agendakan kina, kena dipandirakan ke bubuhan yang lain jua ya lo. Bujur. Ini bisa jadi karena dalam kondisi ini kan, kondisi digital ini gila kan. Kadang kita harus menyesuaikan itu, menyesuaikan market. Gara-gara handak berpikir update, upgrade lah, bla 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 bla. Nang di sini akhirnya kada gawi. Nah, itu banyak nang kada anu akhirnya. Itu. Jadi ya sekali lagi terima kasih bubuhan dinsanak Barabai. Raja Gambus tadi. Raja Gambus lah. Nah, Barabai Rajaku. Rajaku Amuntai. Amuntai lah. Amuntai. Amuntai nah. Mudah-mudahan karena ada Mudah-mudahan tegawi. Tunggu aja pian. Insya Allah kena ada habarnya. Pokoknya follow aja, pokoknya ada info-info di akunnya Bang Yan. Sip. Next question. Musa Bastara. Nah, wah, ini fans piannya nih. Adakah band, Bang? Band atau penyanyi luar negeri yang menginspirasi pian berkarya? Nah, siapa kira-kira, Bang? Siapalah? Halo Sobat Poros, untuk kalian yang ingin mendukung channel ini agar terus berkembang dan terus berjalan, boleh banget donasi ke Saweria Poros Kalimantan Com Bisa Sobat Poros akses lewat QR di sini atau link yang ada di deskripsi. Donasi mulai Rp5.000, kalian sudah bisa membantu channel ini. Jangan lupa tulis nama kalian agar kami mention di akhir setiap episode Warung Poros di Poros Kalimantan Com. Terima kasih. Kalau dari Halabiu ada. Siapa, Bang? Si Bujuran? Paman John tuh. Dari Halabiu. Katuju banar ulun sidin tuh. Paman John tahu lah ikam? John Tralala. Lain, lain Paman John Tralala. Oh, lain, nah, ulun nang kada tahu. Ini John jua ngarannya. John jua. Nah, kalau nang almarhum, Penyanyi sidin. Penyanyi jua. Penyanyi. Oh, kalau paman, apa, almarhum lah John Tralala nih. Oh, madihin. Sidin nambah hidinan lawan Gambus anunya kalau Gambus, nggih, bujur. Nah, kaytu lah. Kalau Paman John nang seekong ini memang penyanyi. Nggih, nggih, nggih. Cuman ngaran sidin kalau nang seekong kita nih John Tralala, Nggih. nang ini John Bon Jovi. Siap. Paman John maksudnya buhannya ai, Paman John. Oh, tapi dasar bujur gaya-gaya pian. Weh, Bon John Bon Jovi nih. Nah, jadi sidin itu salah satu nang menginspirasi ulun. Legend banar pang. Bahwasanya selain karakter vokal, selain apa lagi yo lah, memang sidin memang famous, terkenal. Oh, iya. It's my life. Ini sebuting nang aku lihat sidin tuh. Kalau analisa ulun lah, sidin tuh sangat sangat bertanggung jawab terhadap profesi. Artinya apa yo? Sampai detik ini pun sidin masih eksis. Oh, menjaga tuh. Tugul, Itu total. Satu. Nang kedua, sidin menghormati, menghargai kita sebagai fans ataupun penonton. Sidin penampilan sidin kada sembarangan. Wah, Kada asal-asalan. Ya, kada asal. Sidin kan sekali tampil pasti dibayar. Bujur. Buhan kami tampil pasti dibayar. Masa kada menghargai bubuhan nang masa asal Bujur, ya, ya, ya. adanya kan. Kada seada-adanya, total banar ya lo. Itu. Performance di panggung. Nah, jadi karena ulun tuh berpikir nang kayak ini, nang ngaran kita sudah di panggung itu sudah 50% lagi, 50% aja lagu tuh. 50 persennya mata. Jadi konsumsinya tuh ada dua. Konsumsi kuping, telinga, gasan mendengar, lawan mata melihat. Oh iya iya. Iya. Amun suasana inilah itu atraksi panggung sidin. Oh iya, ya, coba. Bujur bujur. Bujur-bujur star sidin tuh. Visualnya kan, ya orang perlu pian performan kayak apa nih? Itu. Jadi itu nang maulah ulun alasan katuju lawan sidin. Yes yes yes. Itu nang ulun coba panuti gitu. Di antara nang lain-lain. Gitu. Salah satunya sidin. Ulun ketuju jua karena termasuk tumbuh dan ganal dari lagu-lagu itu. Kita di era itu ya. Itu. Lagu-lagu itu jua. Oke. Gitu. Next question, next pertanyaan. Tatakunan dari Ihsan.Kahraman232. Bang, gimana awalnya jadi habits? Oh, jadi kebiasaan nih lah. Jadi kebiasaan pian banar pakai kacamata hirang kalau tampil. Ah, kayak apa tuh Bang jawabannya Bang? Kayak apa nih? Ini bagian dari eksistensi, komitmen, apa yo? Kalau komitmen tuh kita tuh apa yo? Anu tuh. Komitmen tuh ya sebagai janji ke diri seorang. Iih, Ya lo. Bahwa ulun sudah berjanji bahwa ulun akan kayak ini terus. Ya, nge-branding diri lo modelnya. Branding, jadi membangun karakter. Iih. Jadi memang di saat kalau mungkin kekawalan pian-pian seberataan masih ingat, di saat Radja muncul tuh ngalih banar muncul. Maksudnya banyak band-band yang hendak muncul tuh ngalih banar. Banyak imbaiannya kan tahun Ya. Nah, jadi kayak apa caranya kita muncul nih supaya ada nang diingat selain karya lagu. Ah, inggih, Jadi inggih, paham mencoba mencari karakter dari penampilan apa yo kira-kira. Oh ya udahlah kita coba. Ada beberapa kali coba. Suah ulun mencoba nang pakai kalung Dayak kita nih. Oh iya. Cuman terlalu ngeri, takutan. Timbul orang pulang melihat apa yo nih maksudnya jadi. Timbul orang aja tetakunan. Muha sudah Rambo jurang nih. Muha Rambo siap. Muha Hatirinto bang lah. Ah, muha Rambo Hatirinto aja main. Ya Allah, itu untuk out banar nih istilahnya tuh padahal. Jadi kayak itu, jadi gara-gara itu dan alhamdulillah media publik ini masyarakat mengamini, ya udah tarusakan aja pakai. Ya ya ya, itu udah jadi karakternya Bang Ian. Suah pang sekali, suah sekali tahun 2011 mencoba nah. Berbuka. Lapas ah kayak apa yuk? Malah jadi tetakunan. Kenapa? Nah, ajar. Nah, pasti kayak itu. Orang kada menerima. Iya, tahunya pian tuh kacamata hirang. Itu vokalis Radja, penyanyi Radja tuh Ian Kasela udah kacamata aja. Ya, bujur udah. Ya sudah ya tarusakan aja sampai sudah melekat di pian Bang, kalau nah. Digeser-geser lagi. Udah orang tahunya kayak itu kan. Keren Bang Ian, keren. Next, next question. Alhamdulillah banyak banget takunannya lah. Oh, kenapa gampang kan? Rame bebuannya nih rame. Yes TT ya, Yes TD. Nama potongan rambutnya apa ya? Nah, iya am dah. Apa nih? Nah. Style pian ini apa, Bang? Ada ngarannya, Bang. Jua. Style Ian Kasela. Dah nih. Style Ian Kasela dah kayak itu. Pokoknya bila pian handak kayak Ian Kasela, pokoknya turuti sidin. Ulun tuh kayak apa lah, handak mencoba nang kayak apa lagi rambut ya bingung. Karena keni kadang itu kita bacaramin lo, kita bacaramin, melihat kadang anu bentuk muha kita nih kayak apa. Suah ai nah handak, suah pang sekali tahun 2000. Mohawk. Mun pian ingat 2005 mohawk lo tuh model Mohawk, itu. Iya, ingat lo, mohawk. Lawan kalau nih, kalau kada percaya bubuhan kula nih, pian cari aja anu video klip Pelarian Cinta. Pelarian Cinta, nah langsung nih pause, searching di YouTube ya. Itu rambut ulun, lihat aja rambut ulun di situ. Lain tuh nang model kayak itu jua. Iya, iya, iya. Cuman habis Tapi itu sebuting video itu aja sanya, Bang. Lawan ada nah anu nang album anu, album sponsor waktu itu anu karaoke. Karaoke itu nang diambil dari live-live kita di Palembang, di mana-mana tuh. Itu Oh, termasuk Soundrenaline. Soundrenaline ya. Wah, ulun nonton pian Soundrenaline di Mulawarman. Masih rambut nang kayak itu. Inggih. Jadi itu masih ya tahun 2 tahun seituan lah. Dari panjang coba langsung potong. Habis itu ke sini, ah udahlah nyaman kayak ini aja dah. Iya. Muyak. Sudah kayak ini sudah nyaman. Muyak apa ya? Kita tuh kalau udah. Ulun nonton pian terakhir jua tahun 2022 kayak itu acara HIPMI 50, Bang. Oh iya, iya, iya. Ulun ada di situ, Bang. Ulun lihat pian langsung deh karena itu, acara di Jakarta lah. JCC. Jakarta, ulun ke Jakarta semua. Oh. Langsung nonton. Nah. Wah, pokoknya keren lah bagaimana. Kisahnya aja tuh. Oh, next. Last nah, ini kak main dasar panjang tatakunan nih. Ini membaca apa kita nih? Oh, baca Bang lah. Ini dari Ari Garis nih, kawan ulun jua nih. Oh, oke, iya, banar nya ketuju banar Raja. Bagaimana Raja bisa bertahan sampai wahini? Kalau dulu band pemasukan dari album dan manggung. Iya. Apakah wahini dari internet dan bagaimana Raja menyikapi internet itu sendiri? Iya. Untuk bermusik terlepas internet sekarang adalah cara paling cepat untuk promo lagu dan karya kita. Makasih. Oh. Awan emotikonnya. Panjang jua laporannya. Ih. Kayak apa ini, Bang? Ini versi ulun pang lah. Oke, silakan, Bang. Versi ulun kalau melihat dunia digital internet ini, di sisi lain memang kita bersyukur, kita himung lah, himung karena apa? Secara untuk bisa muncul kada ngalih. Iya. Ulun rancak banar mamadahi. Kada usah lagi bubuhan pian nang di banua mana haja tuh, kalau handak maju harus ke Jakarta, kadada lagi, kada musim lagi kaitu. Kada musti lagi nang pian handak di buncu mana haja, dunia sana bisa melihat, di luar sana lewat bisa melihat, kada hanya Indonesia, lewat internet. Jadi di situ ada himungnya. Ah, bujur. Sisi himungnya, tapi sisi nang kada nyamannya ya bablas ai lah. Kada apa, kada tasaring. Kada tasaring. Handak itu apa yo? Iya, iya. Haters kah, netizen kah, atau apakah ya tuh los ai dah. Cuman ya sudah ai lah. Wah, alhamdulillah. Kita ini jar bubuhan itu tahan banting ja lakian nih, handak nyawa. Kawa aja menyandang mon. Masih kuat ja nah jai. Kuat aja lah. Tambahi lagi jar ya rata. Nah, jadi kata apa nah kalau misalkan dari penghasilan, bujur ai kita tuh sebujurnya sih lebih saat inilah, saat ini nah. Ulun nang bersuara saat lagi kita bepanderan kini kada kawa masih mengalahkan panggung off air. Tetap off air. Tetap itu nang itu utamanya. Kalau kayak internet itu kalau buat Ian Kasela dan Raja, kada tahu pang nang lain lah. Kalau buat kami, buat ulun dan kakawalan tuh internet ataupun YouTube ini ataupun DSP yang lain tuh masih tahap jatuhnya eksistensi aja. Iya, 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 betul. Supaya bubuhan pian nang katuju di Spotify misalnya gitu, kami ada. Iya. Bubuhan nang katuju YouTube, bubuhan pian nonton YouTube, kami ada. Hanya sebatas itu. Karena kalau pendengar dan penontonnya ada di situ. Ih, jadi orang nak mencari itu nyaman. Tapi kalau masalah income, kada pang, kada bersyukur. Tapi memang faktanya masih belum kawa diharapakan bagi kami karena ulun ini apa yo, agak terlambat masuk ke internet, anu, dunia digitalnya kah? Iya, kita agak terlambat. Kita nih karena hidup di dunia analog tadinya. Inggih. Inggih aja. Ini ya kalau kita kan generasi milenial jua nih pasti melewati Lain, lain. Pergantian itu. Lain. Pian Y, X. Kada, kita kada milenial. Ulun, ulun. Inggih. Bubuhan pian mungkin milenial. Iya, karena ulun pendengar pian sebagai milenial kan. Ulun kolonial. Kolonial lah. Betapa kuatnya generasinya generasi kolonial. Oke bang, tapi mudah-mudahan, maksudnya di tahun sekarang pian tetap eksis tuh itu ya alhamdulillah. Kita harapkan alhamdulillah bahwasanya publik, bubuhan pian Gen Z ataupun milenial ini masih ternyata masih anu nih, masih nyangkut lah karya Raja tuh. Masih lo, Bang. Itu pang karya abadi sepanjang masa lah bagi ulun lah. Nah, apalagi Raja udah 20 tahun lah, Bang. Tahun ini ya. Alhamdulillah. Eh, kada pang, lebih. Lebih malahan nih. Kami 2001. 2001 mulainya, ingat, Bang. 2004 album Repackage. 23 tahun. Asli. Nah, itu cuy. Nah, sadang dah kawin. Sadang kawin. Umur situ ini sadang dah kawin. Sudah terjawab belum, Yola? Kayak apa kira-kira? Sudah, mudah-mudahan terjawab lah. Mudah-mudahan nih. Tapi kota ulun tambahi. Buat bubuhan pian nang handak eksis di musik, di entertain, ya sebaiknya memang harus mengumpati dunia digital. Wajib hukumnya. Kalau istilah kita lima waktu dalam sembahyang tuh, nang ini harusnya sama wajibnya. Wajib. Karena bilanya kada, alamat ketinggal pian. Tertinggal ya, karena seberataan orang arahnya di sini. Arahnya ke situ. Jadi suka tidak suka kita, apa ya, katuju kada katuju kita harus. Harus mau akun. Biar kita nih gaptek kah, biar kita nih kada tapi bisa kah, mau kada mau kita harus belajar aja dah. Membuka diri untuk beradaptasi. Nah itu, hidup-hidup tuh beradaptasi jar. Iya, ya, beradaptasi, apalagi di era informasi nang kada besaringan wahini ya. Han, itu pang. Serba tambus. Serba tambus. Masih ada pertanyaan, Jar? Next, ada Ramadhani.am_. Bang, pian suah bejualan apa lagi halus pas waktu masih di Cempaka Putih, jar? Ya, Bang. Ini pasti tahu nih. Nah, tahu pasti tahu mun kita takun kan. Tahu aja, Bang. Apa nih, Bang? Jualan apa pian lagi halus pas waktu Cempaka Putih? Jualan es kero ya. Tahu lah es kero. Tahu ulun es kero, ulun menang. Nah, hanyar nyambat kalau ulun nyambat es kero. Kenapa ngarannya es kero ya? Apa yo kero tuh yo? Sejarah es kero nah. Ini kero tuh apa yo? Karena tahu, karena ulun pun termasuk yang menukar es kero waktu sekolah SD. Nah itu apa ya? Tahunya es kero, tapi sambatannya ada yang di daerah lain es gero. Beda-beda. Oh, ada G lah. Kita nyambat kero. Mungkin ada Gen Z nang kada tahu nih. Es kero ini dalam plastik, bentuknya silinder ya, panjang lah. Panjang, panjang. Bujuran, Bang, sawat Bang bejualan es kero? Sawat waktu SD. Masya Allah, kan buannya. Sawat jua bejualan. Sampat aja kita tuh nang, ya itu tadi nang ngaran bagian dari perjuangan, Bang. Nang ngaran hidup itu, iyalah kita melewati lah fase-fase itu. Jadi alhamdulillahnya di saat, apa ya, di saat kita alhamdulillah beisi, kita sudah kawa mengejar mimpi kita, mewujudkan mimpi, bukan mengejar lagi, mewujudkan mimpi. Kita kada takajut lagi. Iya, bujur. Artinya berangkatnya dari bawah jua buhannya, kada langsung nyaman pang. Bujur. Itu paling penting. Nya nang sebuting ja nang instan nih. Mie. Tahu tuh pian. Mie ja. Lain pada mie kada ada nang nyaman. Next question. Masih ada. Was Irza, hai Fanny. Kawan nih. Please nyanyikan reff Ikhlas sekali sih. Ulala. Reff lagu Ikhlas, Bang. Sekali sedikit. Tahu lo? Ayo. Kayak apa, Bang? Ikhlas. Nah itu. Ikhlaskah engkau memberiku cinta tanpa merasa kehilangan, bila engkau merasa tak suka, jangan pernah tinggalkan Raja. Tepuk tangan dong kawan-kawan. Ya Allah, ada dua reff masuk hari ini. Seneng banget. Oke, masih ada? Han. Habis. Next, terima kasih kawan-kawan sudah bertanya. Masya Allah banyak banget pertanyaannya. Karena lagi nang menakuni apa kayak itu nah. Hah? Ada kah bisi anu jar nah. Han. Ya, takuni apa? Nah, ini pertanyaan dari ulun pulang, Bang. Iya, apa tuh? Nah, kita di Banjar, pian sebagai orang Banjar tapi sudah sukses di nasional di Jakarta. Nah, pian ke Banjar, tetap, pian beberapa rancak bulik nih. Apakah ada momen rutin kayak hari raya kah misalnya bertamu keluarga atau segala macam? Hari raya itu ulun agendakan rancak lawan orang rumah, lawan keluarga tuh. Kadang begantian. Misalkan tahun ini kita di Banjar nih, tahun kena kita berarti nang di sebelah, Oh, gitu. Oke, oke. Jadi ada aja agenda bulik tuh. Lawan ya apa yo, himungnya tuh bilanya di Kabanua nih ya sekalian bulik, bilanya ada gawian, bisa juga sekalian. Iya, rindu juga karena suasana Banjar memang lah. Bang, kayak apa komunikasi sesama artis orang Banjar di Jakarta? Bekontakan lah pian. Ada beberapa mungkin. Ada nang kayak apa yo lah. Bingungnya nyambat ulun. Kada seberataan jua, tapi kadang tetamu berawaan lah hitungannya. Ulun tuh kadang hendak apa yo, rasa miris ada. Nah, hendak kupadah soal ini kan. Miris ada, rasa nang kayak apa yo lo bakisah yo. Ah, oh, kita anggap itu kayak culture. Kebiasaan orang kita. Itu pangalihnya. Itu pangalihnya. Sebenarnya itu satu frekuensi nih, tapi ngalih menyambat. Ulun kan banyak tetamu kekawanan, baik itu yang generasi di atas ulun, inya jadi sutradara di sana. Habis itu ada yang segenerasi, inya jadi artis, jadi pemain film di sana. Ada lagi kawan seumuran, inya jadi penulis buku di Jakarta. Tapi kenapa kita sesama orang Banjar nih kayak kada simpun tuh nah di situ. Nah, kada simpun. Nah, kada Taburahai nasinya. Aduh, Kenapa bubuhan kita orang Banjar ketika di Jakarta tuh kayak masing-masing? Itu pang. Itu pang, tapi itu kada ada jawaban. Kada kawa dijawab. Kada kawa dijawab. Ngalih banar. Tergantung urangnya. Tergantung urangnya. Kalau memang inya ketuju merakati kan mungkinnya ada mengontak ya lo, Bang. Masing-masing lah itu. Kadang kita ada ya, yuk belang yuk, kan yuk kita betamuan apakah, bakesahan. Kan rami nang Kan rami. Sesama orang Banjar nih kita nih. Sebanuan nih. Kada ada batasan bapandir nih. Tapi lah jakanya di sini ada nama nyambut, yuk kita apa yuk? Basambut gayung. Basambut gayung jar. Kada seberataan bersikap hal yang kita harapakan pang. Ya, beda-beda, Bang. Tapi ya, tapi secara istilah jurang bakalahi batu kada pang. Kada, cuma memang sudah bawaan sorang kayak itu. Bawaan kita. Kayak apa? Nah, kali tadi. Nah, itu, Bang. Oke. Ada dari ulun pulang, harapan pian Kalsel kayak apa kenanya? Dari sisi apa yo? Menurut sudut pandang pian, pian penyanyi nih, sudut pandang entertainment aja. Oh, dari Apalagi kita kan IKN Kalimantan, ini Banjarmasin, Kalsel jadi pintu gerbang segala ininya lah. Mungkin di bagian yang hanyar kita sama tadi itu harapan jua mudah-mudahan ka muhara nih entah mungkin lain ulun atau siapa aja nang mempelopori tasarah aja. Generasi selanjutnya. Ulun umpat aja. Kalau memang handak nang lain manggawi, ayo silakan. Ruhui, kita ramiakan banua, kita hidupakan sama-sama. Alhamdulillah kalau kita nang sudah tadahulu nih nang tuha nih lah, kita nang tuha aja dah. Nggih. Bisa menjembatani nang muda. Bujur, memberikan ruang mungkin. Memberikan ruang. Karena wadahnya banyak banar kan orang di sini. Jadi mudah-mudahan ya khususnya kalau musik-musik banua bisa bertahan lawan bubuhan ading-ading. Pian boleh aja keren menyukai musik-musik nang di Jakarta atau nang di luar Jakarta, bagus aja. Tapi pian jangan kada ingat nang kayak Kuta Baru Gunungnya Bamiga. Ah, itu. Atau lagu-lagu daerah kita. Lagu-lagu daerah. Iya. Nang kayak apa? Mulai lawan bismillah. Ini banyak Batis nang kanan kulangkahakan. Itu doa loh. Doa. Itu pesan petuah orang tua kita bahari nang jadi lagu. Amun kada kita siapa lagi? Bujur, bujur, bujur. Amun kada wahini pabila lagi jar. Nice. Iya. Nah, last Bang, dari ulun, ini pertanyaan dari ulun. Malas nih apa nih? Handak apa nang jelas nih? Apa nang pacul ya? Apa nang pacul? Maka bahasa Inggris, kenapa handak bahasa Banjar tadi jadi itu macam apa? Pahabisan namanya dari ulun nah. Ayo, ulun ayo, nih, ayo. Karena kita malam lo, sini pasti istirahat lah. Ayo, ayo, ayo. Nah, komitmen pian mungkin Bang lah di politik. Apakah kenanya pian handak jadi kepala daerah misalnya mencalon di pilkada? Karena ulun sempat melihat pian di partai. Kayak Iya, iya, iya. Apa nih pandangan pian di situ, Bang? Amun diterima jadi pembantu, dipercaya, hayu aja. Pian jalanakan ya kalau amanah itu ya kah? Nah, artinya kan karena ulun berpikir nang kayak ini pang harusnya. Oke. Satu orang banua, amun sudah nyaman, kada usah gin terlalu handak benyaman banar. Kayak apa tuh maksudnya, Bang? Sudah nyaman nih, bisi duit dah. Sesadangnya aja dah, mengabdi aja lagi. Oh, oke. Apa nang kawa kita lakuakan gasan banua sorang ya itu, Bang? Digawi, bujur-bujur digawi, jangan dikorupsi. Begini. Nah, begini audionya. Oke, tepuk tangan teman-teman. Abang Yan, ulun sangat, ini achievement gasan ulun, gasan Poros Kalimantan jua, karena kami pun alhamdulillah ngejar Bang Yan nih. Oh, ini kayaknya gasan pesan pian, Bang. Poros Banua nih. Apa Poros Kalimantan. Poros Kada apa-apa, Poros Kalimantan. Poros Kalimantan lah. Gasan bubuhan pian sabarataan. Nih anu aja sedikit di balik layar. Ini ulun minta maaf lawan bubuhannya di sini sebenarnya karena kada apa-apa. Kalawasan mahadang. Kada apa-apa, anak Bang. Garing. Kada apa-apa. Inggih, tapi kami mendoakan anak Hugo, Bang lah. Hugo, Hugo. Hugo sehat, pian pun sehat jua. Amin. Kita sabarataan sehat, umur panjang ya kalau. Karir pian melesit. Amin. Dan rezeki kita, kita diluaskan rezeki seluas-luasnya. Mudah-mudahan. Amin, amin. Oke, teman-teman, mungkin sih itu aja. Yang penting kita sudah ketemu Bang Ian, jadi bepandiran. Iya. Intinya kita bepandiran. Bujur, minta maaf bila ada anu apa ucapan yang kada baik atau apa ya, gitu. Kami juga. Iya, jadi jangan sampai berpikiran yang kada-kada. Ya, positive thinking. Kita urang banua harus bersaudara. Kada boleh pander ini itu, pander ini, ampihan dah wahini kada zamannya lagi. Ya, baik kita saling mendukung, nah, amun handak jua kita berkolaborasi. Nih, nang paling baik tuh lah. Nggih, Bang. Ini pasan nang paling baik nah. Siap, Kakanda. Gasan ulun jua, gasan pian-pian sabarataan jua. Wahini lain zamannya bersaing. Wahini tuh zamannya basanding. Nah, tuh quotes of the day. Itu. Bukan zamannya bersaing tapi basanding. Itu paling penting buhannya. Jadi itu catatan penting gasan apalagi industri kreatif, baik itu musik, Bang lah. Seberataan. Seberataan karya, seberataan. Seni pertunjukan, semua film, lini. Kita basanding. Basanding aja. Apalagi basanding lawan nang bengkeng. Wih, itu himung saurang. Kita gin himung lawan bengkeng. Bang, kita akan tetap berbicara setelah ini off cam. Tapi ulun tutup dulu di sini, kita closing. Teman-teman jangan lupa follow semua akun sosial media Poros Kalimantan. Di sini kan ada. Terus juga support dan donasi di saweria.co Warung Poros, bagi yang hendak mendukung karena kita pun baru mulai tumbuh nih. Alhamdulillah Abang Yan mau nih. Alhamdulillah senang banar. Sama-sama. Pokoknya nang belum lah follow info-info aja ada di Bang Yan kayak itu. Tapi banyak sudah followernya Bang Yan. Ais, kada perlu di Bubuhan Banua masih balum ya. Masih balum jar. Itu aja, Bang. Sampai di sini ulun pamit. Ulun Ananda Perdana Nuar, Bang Ulun Ian Kasela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.